Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Barudak, dinten ayeuna arurang bakal diajar ngeunaan apa saja sih yang akan kita pelajari hari ini? Simak terus video pembelajaran kita hari ini ya. Wilujeng Wengida, teka rasa 2020 rek atosan di tahun seueur tantangan aya K-pop numaturan salian lagu-laguna nuka koncara. K-popers Indonesia contona ngabuktikeun diri kompak tina sagalana, geus puguh mah kanu streaming party oge kanu berbagi. Yela kos on. Naon wae gerakan sosial nu dijieun fans K-popper Indonesia salira 2020? Ieu laporana. Blink Indonesia, Army Indonesia, EXO Indonesia, Karats Indonesia, jeung Wiswan Indonesia ngabantosan pananganan pandemia. Elep Indonesia misalna, fanbase suju ieu mantosan korban cai model di Masamba Sulsel di bulan Juni jeung Sukabumi bulan September da. Mari abi ninggali tetangga kenging bantosan ti barudak K-popers bangga abi mada. Itu berak nitip salam kaneng bisa nu gelisna kacida. Kamsahamnida. K-popers Indonesia oge boga cara unik kanggo ngarayakeun seungeut cuka idolana. Stray Kids Stay Indonesia ngarayakeun ultahna Lino ngirim kado ka barudak yatim piatu. N-Citizen Indonesia nyieun suhunan kanggo ucing nu eueuh bapaan pas tepang tauna Zing Chen Li. EXO Indonesia ngabantosan pejuang kanker pas tepang tauna Chan Ye. Army Indonesia ngabagikeun tuangan haratisan ka rumah sakit pas ultahna Kim Seok Jin. Hafal eta barudak balageuna kacida. Warga sadayana nganuhunkeun pisan K-popers Indonesia. Banyak teh K-popers teh barudak nu rame di Twitter full apa teh kakoncara ku balageun kacida. Kumaha daftarna abi mah hoyong da. Segenap redaksi KTBS News ngawakilan warga nutos kenging bantosan ngahaturkeun kamsahamnida. Pemirsa Warta Munggaran, urang kawitan ti Pangandaran, ieu teh rapat istimewa paripurna DPRD Kabupaten Pangandaran, dia henteu cara biasana kumargi dina rapat istimewana ieu teh dihibur atanapi direah-reahkeun ku rupi-rupi tarian tradisional anu dipintonkeun ku barudak SMA. Rapat paripurna DPRD Pangandaran anu lumangsung kamari beda ti paripurna samemehna. Salah sahiji anu ngabedakeunana teh antarana digelarna tari tradisional ti para pelajar SMA Pangandaran. Nah, barudak yang tadi adalah contoh video-video warta atau berita dalam bahasa Sunda. Yang satu dibawakan dengan santai atau diparodikan, yang kedua dibawakan dengan formalitas. Berikutnya kita akan memasuki materi. Perhatikan ya. Sampurasun. Barudak dinten ayeuna urang bakal diajar ngeunaan warta. Hari ini kita akan mempelajari pengertian warta, nulis warta, unsur-unsur warta, maca warta, dan selain itu kita akan mempelajari juga rumpaka bahasa, yaitu kalimat transitif dan intransitif. Satacana barudak anu terang teu hartosna warta. Kalian ada yang tahu tidak artinya warta itu sendiri? Warta teh nyaeta katerangan atawa beja ngeunaan hiji kejadian atawa hiji hal anu ditepikeun ka balarea ngalewatan media, boh media cetak, boh media elektronik. Jadi, warta itu adalah keterangan atau informasi mengenai suatu kejadian atau suatu hal yang disampaikan ke khalayak umum melalui media, baik itu media cetak ataupun media elektronik. Arti dari kata warta sendiri
yaitu beja atau bahasa Indonesianya kabar. Nah, kalimat lain dari ngawartakeun atau ngawartoskeun artinya memberitahukan atau mengabarkan. Jika kalian menemui suatu hal ataupun suatu kejadian lalu ingin dijadikan sebagai sebuah berita, maka menulisnya juga tidak sembarangan. Untuk menuliskan suatu hal ataupun suatu kejadian tersebut, kalian harus memperhatikan hal-hal berikut ini. Yang pertama, hiji kejadian atau hal yang dianggap penting pikeun dipikeun nyaho ku balarea. Jadi, kejadian tersebut harus dianggap penting untuk diketahui oleh semua orang. Yang kedua, eta kejadian atau hal teh bisa nyumponan kepenasaran balarea. Kejadian tersebut harus bisa memenuhi kepenasaran semua orang. Nah, jika sudah, maka kita bisa menulisnya, tetapi harus memperhatikan prinsip-prinsip kepenulisannya. Yang pertama ada faktual, yang kedua ada objektif, yang ketiga ada netral. Faktual, warta dumasar kana fakta atau aya sumberna. Jadi penulisnya itu harus berdasarkan kepada fakta, harus ada sumbernya, tidak boleh mengada-ngada. Objektif, tulisan warta kudu murni dumasar kana fakta, henteu kacampuran ku opini atawa sawangan jeung pamadegan pribadi nu nulisna. Jadi menulis wartanya itu harus berdasarkan fakta, tidak dicampur oleh pendapat kita, dan tidak boleh dilebih-lebihkan ataupun dikurang-kurangi. Jadi harus benar-benar berdasarkan fakta ya. Netral. Menulisnya juga tidak boleh memihak kepada salah satu pihak ataupun golongan. Nah, sesudah itu, agar tulisan kita layak dijadi sebuah berita, harus terdapat unsur-unsurnya. Apa saja sih unsur-unsurnya? Yaitu 5W tambah 1H. Yang pertama, what atau naon. Naon sih berita eta teh? Yang kedua ada why atau kunaon. Jadi, kunaon berita eta teh bisa dijadikan sebuah berita. Yang ketiga ada who atau saha. Saha dinu berita eta teh. Yang keempat ada when atau iraha. Jadi iraha kajadiana eta berita teh. Yang kelima ada where. Jadi di mana berita eta kajadiana. Dan yang terakhir ada how atau kumaha. Kumaha sih berita eta teh. Yang selanjutnya maca warta. Untuk membaca warta itu juga tidak sembarangan. Kita harus memperhatikan beberapa hal. Yang pertama ada pengucapan atau pelafalan. Usahakeun tiap kecap jeung kalimat diucapkeun secara jentre, nepi ka teu aya kesalahan pelafalan. Misalnya ngucapkeun kalimat ciberem, ulah nepi jadi ka ciberem. Ingat vokal e di bahasa Sunda. Ingat vokal e di bahasa Sunda. Jangan juga kalian bacanya jadi cibeureum, tapi harus ciberem. Jadi usahakan tiap kata dan kalimat diucapkan secara jelas sampai tidak ada kesalahan pelafalan. Lalu ada intonasi. Merhatoskeun naik turuna irama sora, tekanan sora, jeung badagna sora.
kudu perhatoskeun tanda baca, utamina tanda titik jeung koma. Ulah nepikeun kanabrak tanda baca, titik jeung koma. Rineh heula lamun panggih jeung tanda nu eta teh nya. Jadi, kita harus memperhatikan naik turunnya irama suara, tekanan suara, dan besarnya suara. Harus memperhatikan tanda baca juga, terutama tanda titik dan koma. Jangan sampai kita menabrak tanda tersebut. Ketiga ada sikap atau gestur. Sikap awak nalika macakeun warta teh kudu ajeg jeung nempo ka hareup. Terus make mimik nu serius. Ulah seserian, lamun misalkan wartana anu serius. Tapi lamun misalkan wartana ngeunaan bodor, nya saeutik-saeutik mah teu nanaon. Make mimik anu rada seri-seri mah. Jadi sikap awak atau sikap badan ketika membacakan warta atau berita harus sikap sempurna, harus ajeg atau harus tegak dengan pandangan tertuju ke arah depan. Dengan pasanglah mimik muka yang serius. Selanjutnya, rumpaka bahasa. Kita akan mempelajari kecapagawean transitif jeung intransitif. Yang pertama ada transitif, yang kedua ada intransitif. Naon sih transitif teh? Transitif teh nyaeta kecapagawean anu ngabutuhkeun objek atau kata kerja yang membutuhkan objek. Lalu intransitif nyaeta kecapagawean anu teu ngabutuhkeun objek. Jadi transitif ini kata kerja yang tidak membutuhkan objek. Mudah sekali kan? Transitif kata kerja yang membutuhkan objek, sedangkan intransitif tidak membutuhkan objek. Kita langsung ke contohnya ya. Contoh transitif. Yang pertama, kita baca kalimatnya. Biros mawa rantang ka imah tatanggana. Artinya, Biros membawa rantang ke rumah tetangganya. Mawa di sini sebagai kata kerja. Membawa artinya membawa sebagai kata kerja. Rantang ini sebagai objeknya. Lalu yang kedua ada Mang Pandi ngadorong roda baso. Artinya Mang Pandi mendorong roda baso. Kata kerja di sini yaitu mendorong dan objeknya adalah roda baso. Nah, barudak ciri-ciri dari kata kerja transitif yaitu bisa diubah menjadi sebuah kalimat tanya. Contohnya, Edi keur dahar. Ini kalimat yang belum sempurna. Maka, untuk menjadi kalimat sempurna kita bisa mengubahnya menjadi kalimat tanya. Edi keur dahar itu masih kalimat yang umum, artinya Edi sedang makan. Sedang makan apa sih Edi ini? Maka kita bisa mengubahnya menjadi kalimat tanya. Edi keur dahar naon, tinggal ditambah kata naon. Dengan tidak merubah kalimat sebelumnya sama sekali ya. Lalu yang kedua ada Tatan keur nginum. Tatan sedang minum. Sedang minum apa sih Tatan ini? Kan belum jelas ya. Nah, kalimat ini bisa tidak jadikan kalimat tanya? Bisa. Kalimat tanyanya itu Tatan keur nginum naon. Kita tinggal ditambahin kata naon tanpa mengubah kalimat sebelumnya sama sekali. Yang kedua ada intransitif. Contohnya, mobil mundur ka garasi. Nah, kata transitif ini tidak butuh objek. Mobil mundur ka garasi.
Yang kedua, Anggi mandi di pancuran. Artinya Anggi mandi di pancuran itu WC umum ya, tempat pemandian umum. Kalimat ini, kedua ini tidak bisa dijadikan sebuah kalimat tanya. Jika dijadikan kalimat tanya, maka akan menjadi kalimat rancu. Contohnya seperti ini, mobil mundur ke garasi naon. Jadinya kan kalimatnya rancu ya. Artinya mobil mundur ke garasi apa. Yang kedua, Anggi mandi di pancuran naon. Artinya Anggi mandi di WC apa. Kan jadinya rancu ya. Nah teman-teman, itulah tadi pembahasan kita mengenai warta. Kesimpulannya, kita tadi sudah mempelajari pengertian. Lalu menulis warta, dan menulis warta itu harus objektif, faktual, dan netral. Lalu ada unsur-unsur warta, yaitu 5W tambah 1H. Selain itu, kita juga sudah mempelajari membaca warta, harus memperhatikan pelafalan, intonasi, jeung gestur. Nah, selain itu kita juga sudah mempelajari rumpaka bahasa mengenai kalimat transitif dan kalimat intransitif. Oke, selanjutnya kalian boleh mencek kuintal kalian masing-masing untuk mengerjakan tugasnya. Silahkan dicek tugasnya masing-masing. Nah, jika kalian ada yang kurang paham mengenai tugasnya atau mengenai materinya, kalian bisa langsung tanyakan ke Miss Nure, bisa di Japri ataupun di WA. Oke, kita cukupkan sampai di sini. Terima kasih untuk pembelajaran kita hari ini. Semoga ilmunya bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.